Apa kek gua kabulin. Yang lepas ini bidai jangan dah, jangan. Ampun lu mah cari mampus. Carmen, Carmen. Kalau ngomongan itu aneh nggak ikut-ikut ya. Soalnya gue nggak mau lagi jadi yang kedua, gue mau yang pertama. Hah? Gue udah pernah ngerasain yang kedua. Lu ngomongin yang pertama kalau bagaimana sih urusan ini? Bisa jadi main jadi. Mister, Ah, saya Weh, ini kuda anteng aja. Gue jadi malu, tutupin dulu ah. Takutnya ngiler. Carmen, Ah? kamu di sini. Aman. Ini pelayan satu ribet amat ya? Iya, ini telat. Lu kayak nggak punya temen, minta tolong bukain, ulangin. Sini masuk. Nah, lu teriak minta tolong. Mister, tolong bukain pintu. Sorry nggak sempet, gue sibuk. Coba sama Ana. Bukain Minta tolong, minta tolong. Tolong bukain pintu dong. Hah? Bukain pintu dong. Ulangi dari awal. Tolong bukain pintu dong. Mampus aja. Makanya gue bilang juga apa? Iya. Bir, aduh. Halo. Hai. Bang, Lu takut sama gua? Enggak, Mister. Saya udah lama nih nggak nemu kayak ginian nih. Maruk aja. Silakan, Mister. Hei, kita minum-minum dulu. Carmen, kamu suka? Gua mau tanya, ini bi. Hah? Hah? Kok Daus sih, namanya Daus ya? Nama lu siapa? Hah? Nama lu siapa? Pelayan. Pelayan Daus. Ente aja bego. Sini. Kalau Daus minum. Minum, minum, minum. Tuh, aus. Sini, gua mau tanya. Gua minta bir bukan urin. Amis begini. Masa urin? Bukan. Apa? Cuka. Main cuka. Gua gimana mabok? Carmen. Iya. Ini sudah jadi milik saya. Semuanya jadi tahanan saya. Berarti punya saya juga? Oh iya, pokoknya selama kamu menjadi milik saya, tenang saja. Apapun yang kau inginkan, aku akan kabulkan. Itu juga belum tentu. Kalau saya pengen istri-istri yang lain dihilangin gimana? Hah? Ah, itu yang berat. Lu minta gedung, minta apa kek, gua kabulin. Yang lepas ini bidai jangan dah, jangan. Ampun, lu mah cari mampus. Carmen, Carmen. Kalau ngomongan itu aneh nggak ikut-ikut ya. Soalnya gue nggak mau lagi jadi yang kedua, gue mau yang pertama. Hah? Gue udah pernah ngerasain yang kedua. Lu ngomongin yang pertama kalau bagaimana sih urusan ini? Bisa jadi main jadi. Mister. Ah. Saya lupa sedotan, Mister. Daus, ini punya Haji Oma sulingnya ini. Pakai. Yadi. Ya Pak, ampun. Sini. Ampun Pak. Sini. Come here. Lu. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Mata anak kecolok bibir lagi. Emang bibir gua tajam apa? Lu nyanyi. Ampun Pak. Nyanyi. Pilih, gua tembak atau mabok? Jadi. Tembak, mabok, nyanyi. Nih. Aku kasih kesukaanku. Iya, es krim ya. Carmen sayang. Ya, Mami. Itu dia nyanyi dulu. Malam Minggu, aye pergi ke bioskop. Berduaan, ame pacar nonton Cowboy. Tahu-tahu beli karcis kehabisan. Jaga gengsi, akhirnya beli catutan. Terusin aja karena takut di tengah. Bilangnya sama itu dengan musik burung potong di tengah. Ngantarin jalan kaki masuk kampung kegelapan. Apa? Nggak enak banget sih berhentinya. Hah? Ente kali berhentiin ente ya? Enggak. Ah, anak cipok nih. Hei, Emang berani? Anakku kamu apain, ha? hah? Berani-beraninya kamu sama anakku. Wong mata tinggal satu gini tutup. Nah. Hah? Ya, Anakku mbok apake? orang nopo-nopo. Anakku mbok apake? Hah? Punya salah apa dia kok sampai beraninya kamu? Enggak, gua mau tanya. Eh, emaknya dulu baru Ini di koboi sih? Ya pokoknya begitu minum kan kehapus semua di sini. Ini kuda. Ini kuda gue siapa yang ngiket? Kuda gue. Ini lu nggak tahu kudanya kuda yatim. Lu main iket-iket aja. Yah, kuda tuan pakai di sini senderin pipis dah di situ tuh. Ah. Ah. Itu kuda nggak bisa pipis. Lu yang ngomong duluan apa gua? Lu aja. Oke, sweet dulu. Oke, gua yang menang, berarti lu yang ngomong. Erip, saya tadi tanding udah sama Bos Kewil, kalah. Siapa yang kalah? Gue, Siapa? gue. Kata siapa? Dia tadi Lu kalah sama siapa? sama Bos Kewil. Yang ngomong lo. Iya, Yang dia nggak ngomong. enggak. Kata siapa? Enggak. Oh, gua mau tahu lo bisa enggak? Eh, lu jadi anak buah Serif juga blow on sih ah. Hah? Kata siapa? Konte, sini. Konte apa konte? Cetek. Kenapa? Eh, kan Sarip kan? Iya, Serif. Saya Serif. Ini Sarap. Ada cerita apa? Ada cerita apa? Ah, oh ya habis dilempok. Ah, ah. Sama siapa itu yang jagoan yang tembakannya di mulut? Kata dia. Hah? Kata dia. Oh yang ngomong. Oh iya, yang Iya. dirampok dia. Oh, ya lagi. Oh iya, terus dirampok sama Lampok sama Ah. Kiwil. Kiwil. Kiwil ngambil duit oe. Kiwilnya itu. Nih, Lu ngomong yang mana sih? Yang jelas dong, yang jelas. ini Sarip apa Sarap? Eh, oe lapor. Hah? Sesulah usul, nih hauma putina. Ah, artiin. Lu Megaloman mana ngerti bahasa Cina? ngerti. Gua tahu lu. Megaloman juga di gelodok. Dia bilang katanya lu tadi ngomong kate-kate, katean juga lu katanya. Gitu. Nah, Ini Sarip tolong, ini perlindungan hukum oe ya Kang. Oe banker harus dilindungi dong. Harus tanggung jawab dong. Lu apa namanya kecurian. Muka lu nggak sedih. Lu ini kaca bukan kaca nako ini. Oe dilampok, Pak. Kurang sedih mukanya. Lu kalau laporan sedih. Oe dilampok, Pak. Masih belum sedih. Oe dilampok, Pak. Lu kalau bisa lu sedihnya sampai guling-gulingan, guling-gulingan gitu. Gue sampai gue ibah gitu. Pak, Ah, oe dilampok. lu sini bangun dulu. 老子pak，这老子， Sisi lose 你好棒。 奴帮是脑夫子啊，杜甫的的什么呢？杜色的不是杜 Tusuk aja. Lu ngomong apa sih? Oe ditolong pertolongan perlindungan hukum oe atuh. Oe kan nasabah oe minta bertanggung jawab oe berarti bapak harus tanggung jawab juga tuh. Teman-teman, Apapun yang terjadi di daerah sini, pokoknya kenapa? Si mata satu. Si mata satu. Kalau ada yang bisa nangkep tuh si mata satu, gua kasih hadiah rumah. Lu yang nangkep kenapa jadi orang? Lo bukan, gua mau ngasih hadiah biar ada yang bantuin gua. Gua kasih rumah tipe 36 di Villa Flamboyan Batu Malang. Itu rumah. Cuman direnovasi dikit doang. Cuman kemarin kena dung, gitu doang. Gua nggak mau lagi lapor sama lo. Hah? Kenapa emang? Ya kan, mendingan lapor sama yang... Kok si Dora? Itu lu panggil aja dia Dora, pasti keluar dah. Dodor! Apa Dodor? Ya Dora, maksudnya kemarin.